Video yathu yalero tionesana mmene tingayikire chithunzi kapena video pamwamba ngati apapa. Ndiye video yapitayo tinagwiritsa ntchito CapCut, komano video yathu yalero tigwiritsa ntchito TikTok. Ndiye ngati sinapange follow, tipange follow. Ndipo mosala nthawi, tiyambe. Ndiye apa tigwiritsa ntchito TikTok wanomu, ndiye timpanga click. Kenako tipanga pa plus sign. Ndiye tipanga click apa kuti tiyikepo video imene tikufunayo. Ndiye mwachitsanzo ndi tipanga next. Kenako tipita apa. Kenako video yathu yotiona kuti tikufuna kuti picture izayambire pati. Ndiye mwachitsanzo kuti izayambire apa. Ndiye tikankha izi. Ndikupita apa overlay. Ndiye tiyikano video imene tikufunayo, mwachitsanzo iyi. Kenako confirm. Tiyichepesa. Ikhale yaying'ono imene tikufuniramo. Mayinga ndi size imene mukufuna inuyo. Ndiye kuti izioneka chonchi. Umomo ndi mmene itizionekera. Ndiye kaya mukufuna kuti chikhaleso chithunzi zili ndinu, mutha kupanga add overlay pomwepa. Ndikuyika photo imene mukufunayo. Ndiye kuti mmayika paliponse pamene mwafuna. Mwachitsanzo ngati pamenepo. Basi kupanga kwake ndi kumene koko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Tiye tionanenso video yotsatira.